So where'd you go after Lincoln? Mexico. Until I realized nobody was looking for me. I ended up taking a job at the Rurales. The Mexican Rurales? I was hired to help them track down the cowboys. The most vicious outlaw gang in Cochise County? Curly Bill Brocius? Johnny Ringo? Led by Old Man Clanton himself. They must have paid you a purty penny to take them hombres on. Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys. A Kugel für den Oiden. So was the bastard you were after now riding with the cowboys? Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for Old Man Clanton. Ja, wie schießt denn du, hä? Und das mitten im Canyon. I hate fucking running. Wer? Wer flucht da? On them robbing estates, Coach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! There! Oh, der Kumpel. Ja, das waren's. Wer? Ja, du hast. Der letzte Cowboy. Were dead. I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. Ja, was hammer do, hä? A Postkutschen. Der Klassiker. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. Ja, was hammer jetzt? Indianer. Ja gut, aber mit der Rothaut. Oh. Deckung. You were attacked by Apaches? What happened to the cowboys? Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style. I was in a pitch. Ja, was jetzt? Apachen oder Cowboys? I was still pretty green with all the plunder situation. Ja, da muss ich sagen, es gibt ein bissel Nachschlag. Scheiße. Oh, ein bissel mehr. Scheiße. Eiskalt von hinten erschossen. Moment, gehen wir da um. I was still pretty green, but all the plunder, dreadful situation. Kept shooting at anything I could see up and So, wie schaut denn aus? I didn't see. And I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to find my way past these other assholes. Unfortunately, I was running out of ammo. Ja, und? Was ist? Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive. I think we got his dander up. Was sagt er? 17 Schuss noch. I hate fucking running. Ja gut, das war der nächste Dude. Scheiße. Ja, die sin mir eindeutig überlegen, gell? Die Säcke. Oh Gott. Ja gut, meistens sechst das gar nicht, gell? Wer? Ja, der is umgesitzt in der Scheiße. As I suddenly spotted a way out. Flüchten, ja gut. Das is mal die beste Alternative. Da schnell weg da. I ran ahead as if the devil himself was after me. Oh, die kommen. By my ears, but I wasn't about to go. Also, mir glaubt das auch. As I was scurrying around those caves, I thought, Ja, Kumpel, wohin? Oh. Scheiße. Er hat mich wieder zerbröselt. Also, mir glaubt das. Aber ihr seht schon, der Schwierigkeitsgrad hat in sich. Im wahrsten Sinne. So schnell kannst du gar nicht schauen, wie du stirbst. You're done. Meter da oben. Ja, wenn die da. Like manna from heaven, I found the dissipated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition. Ein Indianer, der vom Himmel fiel. So sag ich ihm. Ja, war allerdings die letzte Rettung. Beseitige auf deinem Weg zum Alten die übrigen Feinde. Oh, Dynamit. Ja, Freunde, ich bin nicht der Jäger. Ja, pass auf, jetzt kann ich meine Fähigkeiten ausbauen. Da hab ich schon einiges erreicht, gell? Pass auf, verfügbare Punkte 2. Ja, dann nehmen wir halt. Verstecken ist zwecklos. Grenadier. Ja, dann nehmen wir halt. Nimm das da. Und dann nehmen wir noch. Kaltblütig. Ja, das bin ich, gell. Ein echter Bayer ist immer kaltblütig. I was done running. The old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them wild. My fury knew no bounds. You can't outrun a bullet! Wer? Ja, Freunde, so nicht. Finally, time for that old man to pay for his sins. Jetzt hammer da oben, was is denn das? Das is ein Secret. Scheiße, wie komm ich da uff? Ja, so hoch springt er nicht. Scheiße. Ja gut, drauf geschissen. Streitsüchtig und hundsgemein. Der Alte. Ja, der Clanton-Opa. I'm coming for you. Den alten Clanton erledigen. Might have made more sense, to be perfectly honest. Oh. Und das mit der Gatling Gun. Pass auf. Deckung. Nein. I needed to get that old man off that Pass auf, die nächste Deckung. Ja, so, man hört der schöne Kaktus. Der nagelt uns über den Haufen. Oh, Scheiße. Jetzt hat er mich ebenfalls umgenagelt. Also, ich glaub, das hat der Großvater. Ein geisteskranker Rentner. Pass auf, jetzt gehen wir. Wo gehen wir hin? Dorfi. Scheiße, wohin? Da, uff. Da wieder, ha? I don't know how you live this long. Bei der Kamp eigentlich. Da uff rennen, oder? Tät ich mal sagen. Oh, gotta reload. Most everyone thought it was the Rurales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me. Pass auf, der alte Clanton. Ja, wo is er? Ain't no place to hide from me. Da oben. Mister Clanton. Halt der Henker. Oh. Mir in die Schnauze geschossen. What a piece of crap! Wo is er? Oh. Ja, gut. Das war leider wieder mal die Gatling Gun. Die hundsgemeine. Scheiße, wo bin ich denn? Ja, da hat mich dieser Depp woanders hingespawnt. Pass auf. Dynamit. Ja, und? Nix gebracht. Mit Geduld, gell? What I ever do to you? Do I gotta reload again? Would you just die? Oh, oa Schuss noch. Der Mann liegt da. Kill him, for Christ's sake! Ja gut, pensioniert. Cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps. And that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral.